Ish, asuka lo fight kaTom and Jerry. Ndoda, andizanga ngempi la. Ndiyakubona uzanga ngempi, uze ngenyawo. Ngako ke bamba apha. Ndoda, ndithe andizanga kuzolwa apha. Xa uzanga kuzolwa kodwa Impi ndiyayazi mfo wam kodwa usemncinci wena. So wena uzoyeka le nto uyenzayo okanye ndiyayi-accepta i-request. Ndiyayiyeka ke ndiyeke. Akudlalelwa ezityeni ezifayo kwedini. Linde apha ke ndolanda ezingafiki. Nto le ndiyivayo ngani majita? Uve ntoni kanti ngathi? Ngothiwa nibulala abantu apha nini? Bobani ke abantu? UDoris. Ke ngoku uDoris babantu. Ngathi sonibuza umbhedo ke ngoku. Kaloku ndibona le nto uthetha ngabantu wogqiba umenshina umntu oyi-one. Ithetha ukuthini loo nto? Ndidikile kaloku nam ndingumntu ndiyazenza imisteyiki. Oh, ndiyekuva. Kuchaza kaloku bra kwenzeka nto. Okay. Sithatha le taxi zosibeka ebram bantwana bahlanya masingena sibalethele ukushisa sibalethele ukushisa sibalethele ukushisa kwa sibalethele ukushisa sibalethele ukushisa we sibalethele ukushisa sibalethele ukushisa kwa sibalethele ukushisa sibalethele ukushisa we Gagazekwalkabanan, cover the triple Scott and Satanan. Ngena bathula lempisi ne-clown, looking like breezy, blow my phone. Yeah. Oh, esho ukuthi ngujele umbulali. Injalo nje. To this carrots, this place, get on their face. Clap up and smoke, but we taking this back. Remember, no going back home for us. All these beaches be taking it home. Came to this place, I'm then dangerous. Love for such a level in a minute, my blow. Almost a baby, don't give up me hope. Rowing my boat, send Molo, Ewe, unjani? right wena. Right nam. Ndingubani igama ndicela ukwazi nam. Ndingu-Aseza. Ndiyavuya ukwazi. Yaza nantombi? Hayi andazi. Ndiyakuxelela ke. Okay. Ya, yazi ke ngoku ke. Ewe. Yiba yintombi yam ke. Hayi ndinaye umjita. Okay. Caba uthi akazundigoqa. Abafana. Shisa wa, sibalethele ukushisa. Sibalethele ukushisa we, sibalethele ukushisa. Hayi mani, ndikho le nto yalo mntwana ndithini? But what if unomntwana nyhani lo mntwana? Kodwa yena akabonakali njengomntu womntwana, yazi. Yho, ndiyaqala ukubona igeza elicishe lilingane nam, yazi. Uthini wena? Ndithi ndiyaqala ukubona la endaweni bhuti. Unobhuti onjengam wena? Hayi ke noko ingathi soyaphuma ke ngoku exolweni. Ndithi ndiyakuphucula ndiyakuhlonipha wena uyandigezela asizuvana. Ish, sorry mfethu, ingxaki ndisathi ndididekile apha engqondweni. Oh, seyivele yazicacela uba ligeza nyhani. Hayi bo mfondini ndiyakuva. Oh, sorry bafo, uthi xa kweyintoni? Ndiyamazi uThandile. Ewe, unaye umntwana. Andazi, ugqibela wam ukumbona ndandiseSantonga. So zange iphinde idibane. Oh, okay. Sibalethele ukushisa we, sibalethele ukushisa. Sibalethele ukushisa we. Ish, ndiyakuxelela mfethu. Yho, ngathi kusazoba nzima ke ngoku iphethe ithini gram. Ufike omnye umjita walamla. Heyi, bebengalamlanga. Hayi ngeba kuthethwe enye into ngoku. Kodwa kufuneka angasiyifihli le nto ifuna ukwenziwa ngulo mfo. Uzogqibelisa sekenza nyhani. Ngawundixelele ngoku, ucebisa uba makwenzeke ntoni. Ndicebisa uba bovula i-protection order epolice station. Wee, kanti undixelela ngamapolisa? Hayi andinantetho nabo abo mna. Iwama ndithule kakade mna zange ndabulala nditsho nempukane. Mama bakuthi abavum, fazi bamxutha nakum. Noko ndamthanda manyano kwexesha nahamba botole siyoxhwetha phambili. Twethi Ndifike izolo lapha mfethu and andikazi kwanto ngale ndawo. So ndiyathemba uzoke uthi ukundifaka ezintweni. Yinto engenangxaki ke khululeka xa uphethe mna uphethe umntwana. Hayi ke asethembe uba ndizokwazi yonke into. Ndithe phola wena uphethe mna. Yes, kwenzakalani apha? Ngubani ngoku lo? Ungubani wena uzondibuza ukuba ndingubani emntwini wam? Ndikhana yima ngumzala wam lo ufike phezulu. Oh, bendithi ngaba unditya izithende bra, sorry. So mzala kubo bonke abantu jonga nalo. Ikhona ingxaki mzala? Hayi, ungandivi kakubi mzala, kodwa lo mjita andiqondi zincane. Uyamazi bona? Ndiyamazi mzala, but naye uyahlupha. Mzala, ungathi zandikulumkisa. Akho nto off ngalo mjita. Ndiva kuthiwa uyambiza. Ewe, ndikucelile Thandi. Jonga, ndicela uxolisa ngendlela endihambe ngayo phezolo. Ingxaki bendingazi noba iyaxoka nalaa ntombazana. Khululeka ngelikho engqondweni laa nto. Kwaye noAnesihle unengxaki nam. Oh, loo nto ithetha ukubana uyandixolela. Ewe, ndiyakuxolela. It don't matter if you got any man. Ngibuyele kuwe, ngibuyele kuwe. Eyi, ziyenzeka izimanga apha, bafo bethu. Ngathi wenzeka kanjani buThemba angabotshwa? Eyi, ndixaka loo nto nam. Eyi, inoba aba ne-connection nabantu bemthetho. Heyi. Wavele wazifisa oko. Kunani kona uba bantu bamnaka abantu? Kodwa ke bafo, uba singayithetha into, akho nto singayinceda ngayo. Ikhona. Yeyiphi? Yoba simbethe ngokwethu Themba. Yazi bendithi uza nantoni enengxowa, kanti uza nenye ingxaki futhi. Eyi, ayinoba nguwe othetha loo nto manje. Kuba mna nawe akusisitya sethu esiyababa. Sekusesakho ke ngoba mna naye sesabarayithi. Isitha sakho kanjani na traffic? Umntu owakunceda wapasa umatric. Ngisho noba kunjalo, eyamadoda ayipheli. Undikhuphe ke mna kodwa ndingafuni ukubotshelwa ingqala. Oh, yazini, ndikando zenzela ngokwam. Eyi khona wozehlisa isidima le nto kusela nawe. Ufuna ukuthini ke ngoSimona? Iva nje. Ndiyadlala mfethu, kwayeke idrama. Ndacela kakuhle ukuba ngumngane wakho nje. Kona unyanisile. Wacela but ndizoyinothisa ngoku. Into yokuba ndisoyikeke ever since ndisikima nawe. Khululeka ntwana yam. Ndizokufaka eentweni ezigrand, ndikufundise nentlonipho. Mna ndifakwa nguwe ezintweni? Hayi, ingathi kuyenyukela. Awazi ukuxhasa kona ntwana yam. Oh, zezi nto uthi uzondifaka kuzo ezi? Hayi, ndiyabuza kaloku, ndenzela if awuzazi sisose sidlule nangazo. Kona andikwazi ukuxhasa. Ndingavuya kakhulu uma unokundifaka bhuti. Kodwa cima ndiyakoyika kwedini xa ndikubiza bhuti. Awugingqa ngoku ngenqindi. Uvele wayona ke ngentilo soyize kakuhle. Ndadlala boy kodwa kule way. Hayi, ayihluphi, ndizokubhalela efowunini ufike uyifune then ubangele. Ayihluphi boy, itsho usenza. Ungabhayizi ke Small, ufunde apha use uye entombini emveni koko. Ndiyabonga ntwana yam. Kodwa hlukana nokundibiza ngoSmall. If ndiyaliyeka eli thuba ndinokubuya Molo mfethu, urayithi kodwa? Ndirayithi, njani wena? Urayithi nam. Igama lam ndinguThulani, makubizwa ngobani? Ndinguthandiwe. Ndiyavuya ukukwazi. Yazi ndiyakuthanda, bendicela sijole. Yho, sorry, andikuthandi ke ndikwazi ukudlula nawe. Ndiyabonga ngokundithanda sithandwa sam. Hayibo, ndithanda ukuthandi nje. Yho, iphelele le isaqhubelile. Yintoni ephelileyo? Nditsho le nto ndibhalelwe ngulegend, uphele apha khange abe esaqhubeleka. Ulegend lapho ndifumana khona ndizamtshisa isicaba. Umfihle phi legend wena? Thetha ngantoni mfethu? Nomfowenu njengam wena. Ndikubuza okugqibela, uphi legend? Ngaba ndiyaxoka nxa nothi ndiyamazi lo mntu uthetha ngaye. Uxolo mfethu, ingxaki nestress. Kanti umsindo wam awukhontroleki, ucitsha wabethele. Bendizobethwa ngubani kanene? Lo mntu sisenaye ngoku. But ke masidlule, ndinguThulani ke. Oh, ndiyavuya ukwazi Thulani, mna ndingu-Ephakathi. Oh, ndiyavuya ukwazi ke bawo. Ndibize ngoTools okanye ngobhuti. Yho, bhuti, emntwini ocithe walingana nomfowethu omncinci.